Бэрдьиэстээх кырачаан ымыылар уһуйаана оҕолору инженернэй-техническэй хайысханы кыра саастарыттан билэ улааталларыгар анал тосхолунан үлэни ыыппыта хаһыс да сыла буолла. Бу уһуйааҥҥа кырачааннар чөмчүүк саастарыттан робототехникаҕа, компьютерга сысталлар. Маны барытын иитээччилэр уонна төрөппүттэр бэйэлэрэ иилииллэр. Уһуйаан техническэй үөрэхтээһинин сүрүн хайысхатынан идэни сөпкө талыы буолар. Манна туойдьут, мас ууһа, иистэнньэҥ курдук идэлэри кыра саастан билиһиннэрэллэр. Оҕолор сүрдээҕин диэн интэриэһиргииллэр. Биһиги балары бу идэлэри профориентационнай үлэни мастерскойдар быһыытынан үлэлэппиппит. Онтон билигин бу быйылгы үөрэх дьылыттан биһи доруобуйаларынан хааччахтаах компенсирующай группалаахпыт. Ол группаҕа сыһыараммыт бу түөрт мастерскойу кинилэргэ сыһыаран үлэлэтэ сылдьабыт. Холобура, бу иистэнньэҥ идэтигэр оҕолор бэйэлэрэ бу тикпит оҕуруонан тиспит, тикпит бу таҥастары манна илиилэрин сылааһынан бэйэлэрэ манна кыттыспыт оҥоһуктара бааллар. Онно үлэлииллэригэр биһи буолуо дьиҥнээх истэнэр массыыналары туттабыт. Манна бастатан туран техника безопасности үөрэтэллэр иитээччилэр. Эбиһээт ол ирдэнэр. Ол ону оҕолор билбиттэрин-көрбүттэрин кэннэ дьэ олорон эрэннэр эбиттэн киэһэ дьарыктаналларыгар кыах уонна бириэмэ бэриллэр. Бу буоллаҕына саамай биһиги уолаттарбытыгар даҕаны кыргыттар да интэриэһиргииллэр техническай идэҕэ үөрэхтээһиммитигэр сыһыаннаах бу мас ууһун мастерскойа буолар. Биһиги манна бу Smart Education фирматтан специальнай столярнай оонньуур сакаастаан ылбыппыт. Бу буоллаҕына олох дьиҥнээхтии барыта үлэлиир, дьиҥнээххэ чугаһатыллыбыт оҕо туттар туохтара инструменнара буолаллар. Онон бастакы оҥоһукпут диэн биһиги чычаах уйаларын оҥортообуппут, оҕолор, төрөппүттэр уонна иитээччилэр кыттыгастаах. 2014 сыллаахха саҥа тутуллан үлэҕэ киирбит Бэрдьиэстээх кырачаан ымыылар уһуйаана аанын харар ыйыаҕыттан кырачааннары техническэй үөрэхтээһиҥҥэ сыһыарыыга үлэтин ыытан кэллэ. Иитээччилэр уонна төрөппүттэр араас үлэ хайысхалара хас түһүмэҕинэн баралларын ымпыгар-чымпыгар диэри көрдөрөр макеттары оҕолорго анаан субу курдук оҥорбуттара киһини кэрэхситэр. Оҕолор кыра саастарыттан бу макеттары көрөн, тутан-хабан, оонньуунан үлэ хаамыытын уонна идэлэр туһунан ыкса билэр, билсэр кыахтара үөскүүр. Сүрүннээн бу инженер-строитель, прораб, каменщик уонна строитель диэни билэллэр. Ол онон бу холобура бу теманан ылан бу макет оҥордулар. Бу макеппыт холобура бу аллараа этээс көрдөххө туос сардаҥа оҥордулар, түөлбэ. Бу иккис эрээппит строительство буола турарын көрдөрөр. Уонна бу үһүс этээспит куораты көрдөрөр. Манна холобура оҕолор дьиэ туталлары аан бастаан ошибка кутуулларын билиэхтээхтэр. Онтон дьэ биирдэ бу туоҕа фундамена оҥоһулларын билэллэр. Дьэ ол кэнниттэн дьэ мас дьиэ тутуллар дуу, кирпииччэ дьиэ тутуллар дуу диэн уже үөрэтэн бараллар. Детсадка ааспыт сүүрбэһис үйэҕэ хас биирдии дьиэҕэ туттулла сылдьыбыт, ол эрэн билигин умнууга хаалан эрэр маллар быыстапкалара баар. Бу техникалары көрөн оҕо билигин кэм туттар малларыгар тэҥнээн көрөр. Үксүн бүгүн күҥҥэ аҥардас биир түлүпүөн барытын солбуйар буолбут. Үлэлиир патефоннаахпыт, майтофоннар бааллар, радиолар, Бу радиола баар, чаһыы. Бу маллары буоллаҕына биһиэхэ төрөппүттэрбит уонна биһиги үлэлиир бииргэ үлэлиир дьоммут малларын аҕалбыттара. Аһа. Бу выставка буоллаҕына техническай мероприятиелар буоллахтарына үлэтин саҕалааччы. Уһуйаан 2021 сылга Россия президенин граныгар научнай-техническэй хайысханы сайыннарыыга бырайыагынан кыттан 499 тыһыынча солкуобайы ылбыта. Бу бырайыак иитинэн Star Junior кабинет «Мин дойдум Россия» стенда арылыннылар. Ону тэҥэ авторскай семинар ыытылынна. Ымыычааннар техническэй өттүнэн хааччыллыыларыгар Октябрина Петрова салайааччылаах Smart Education компанияны кытары хаһыс да сылын бииргэ үлэлэһэллэр. Бу QR-кодка наведи гыннахытына эһигитин сразу Кырачаан ымыы YouTube каналыгар быраҕар уонна эһиэхэ аналлаах холобура мин бу Московскай государственный университеты QR-кодун хайаатым аны сразу бу бу кини туһунан кылгас видеоролик көрдөрөр. Ханнык үөрэхтэр баалларын, туохтар баалларын барытын үчүгэй баатык көрдөрөр, быһаарар киһиэхэ били судургу буоллун диэн ханна да интернеккэ көрдүү сатаабаккын хайаабаккын. Уонна төрөппүт быһыытынан уонна педагог быһыытынан мин бу стенданан олох сиһилии Бэйэм туһана сылдьабын уонна уолбун бу манна Московскай государственныйга ыытабын диэн бэйэбэр били туох быват сыал-сорук туруоруннум. Биһиги бастакы күн үлэлиэхпититтэн биһиги төрөппүттэрбитин кытта ыкса сибээстээхтик үлэлиибит. Ол курдук биһиги бу программаны апробациялыырбытыгар биһиги төрөппүттэрбит тэҥҥэ оҕолорун кытта сайданнар техническай хайысхаҕа үлэлэһэннэр бу көрдөрөн үөрэтэр хонууларбытын төрөппүттэрбит оҥороллор. Уонна бу оҕолордорун кытта бу тэбис-тэҥҥэ быыстапканы көрөн-истэн тэҥҥэ үөрэнэллэр, сайдаллар. Биһиги уһуйааммытыгар 24 педагогтаахпыт, бары үрдүк үөрэхтээхтэр уонна аҥардара биһэн бырыһыаннара муҥутуур үрдүк категориялаахтар. Бириэмэтигэр биһиги иитиллээччилэрбит бэйэлэрин анал курстарыгар специальностарынан бириэмэттэн бириэмэтигэр үөрэнэллэр, билиилэрин хаҥаталлар. От Фребеля доруобата оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго туһуламмыт анал программанан кырачаан ымыылар үлэлээбиттэрэ бэһис сыла буолла. Маныаха анаан республикатааҕы авторскай семинары ыыттылар. Киэҥ тэрээһиҥҥэ республика 10 улууһуттан уонна Дьокуускай куораттан уһуйааннар иитээччилэрэ аһаҕас дьарыктарга сырыттылар, семинардары иһиттилэр. Биһиги Малая академия наук кинилэри методический консультационно-ытык иилээн-саҕалаан мэлдьи сылдьыбыппыт. Элбэхтик кинилэр бэйэлэрэ улахан таһымнаахтык үлэлииллэр диэхпин баҕарабын. Коллективы авторскай семинардарын кинилэр уже бу сүүһүн ыытан эрэллэр. Уонна билигин бу особенно тугунан бу инженерно-техническое творчество өттүнэн наһаа үчүгэй ити хайысханан күүскэ ылсыһаннар системно үлэлииллэрин көрдөрдүлэр бүгүн. Михаил Ефимович Николаев этиилэригэр кини биһиэхэ талан биэрбит хайысхаларынан музыка, хаакымат, уруһуй, оҕону ааҕарга үөрэтии уонна спорт баар буоллаҕына ол тэрилтэлэр оҕо дьоҕурун ыныр күүскэ сайыннарыахтарын сөп диэн эппитэ, ону киллэриҥ диэбитэ. Ол Кини эппит тылыгар биһи олоҕураммыт наһаа үчүгэй концепция суруйбуппут. Ол концепцияны үлэлиир детсад биһиэхэ элбэх. Онтон бу сэттэ сыл буола проект хамсаабыта. Ол иһигэр бу өссө икки направление билиннэ. Ол курдук STEM образование диэн, сорохтор STEAM образованиен дьарыктаналлар, сорохтор инженерно-техническое творчество диэн дьарыктаналлар. Итинник направлениелаах детсад биһиэхэ элбэх. Ол таһынан өссө театрализованная деятельность диэн баар. Ол эмиэ туспа хайысхалаах, онно эмиэ үчүгэйдик үлэлиир детсадтар бааллар республика үрдүнэн. Онто буолан эттэхпинэ, хаамай системнайдык ынырык күүскэ маннык оҕону бары түттэн биэс оҕону тулалыыр эйгэтигэр барытыгар хайыннарар уһуйаан буолар кырачаан ымыылар диэхпин баҕарабын. Мин сылдьыбыт детсадтарым, тэрийэр детсадтарбыт элбэхтэр, олор быстарыгар бу кырачаан ымыылар лидердар диэхпин баҕарам. Бу күн Россия мин дойдум диэн оҕолору патриотизмҥа уһуйар аныгы стенда арыллан, кэлбит дьон интэриэһин тарта. Ону тэҥэ семинар иитинэн кырачаан ымыылар уһуйаан 5 сыллаах бэйэтин үлэтин түмүгүнэн оҥорон таһаарбыт методическай ыйынньыгы ыалдьыттарга билиһиннэрдэ. Бу икки тылынан бэчээттэнэн тахсыбыт бэлэм матырыйааллары туһанан улахан бөлөх уонна оскуола иннинэ саастаах оҕолору хайа баҕарар иитээччи да, төрөппүт да үөрэтэр кыахтаахтар. Манна көрөр буоллахпытына, холобура бу улахан саастаах оҕолорго арыйабыт уонна темабытынан сиэттэрэммит оҕолорго наглядно көрдөрөммүт араас хартыыналары көрөннөр кинилэр бу оҕуруот аһын үүннэрэр агротехника туһунан билиини ылаллар. Ону таһынан телефоммутун чугаһаттахпытына QR-код нөҥүө кинилэр обучающай видеолары, мультиктары көрүөхтэрин сөп. Иитээччилэр оҕолорун кытта оҥорбут макеттарыттан саҕаламмыт биһиги автосервис диэн теманы дириҥник хаҥатан үөрэтэбит. Ол кэнтэн дьэ бу ыарахан оҕус темабытын бу ыйынньык нөҥүө QR-код нөҥүө обучающай мультик видео көрөннөр оҕолор дьэ автоваз темаҕа көһүөхтэрин сөп. Семинарга Сунтаар, Үөһээ Бүлүү, Таатта, Чурапчы курдук тэйиччи сытар улуустартан суол ыраан халлаан тымныытын аахсыбакка кэлбиттэрэ. Семинар чахчы уһуйаан педагогтарыгар наадалааҕын дакаастаата. Сунтаарга робототехника ресурсный центр центра буолабыт. Ол иһин була биһи кэлэргэ наһаа баҕалаах этибит, тоҕо диэтэххэ биһи курдук үлэлиир дьоннортон опыт ылан барыахпытын баҕараммыт кэлбиппит. Оны кэлэн баран наһаа астынныбыт, олох киэҥ ис хоһоонноох семинар буолла. Оны тэ үрдүк таһымнаахтык барда. Оны семинарга кэлэн биһиги пособие ылан бардыбыт. Барта бэлэм тиийдим оҕолорго сразу үөрэтэн барар курдук улахан уонна оскуола киириннээҕи группаларга аналлаах роботы дофребеля диэн. Оны семинартан наһаастанныбыт тэрийээччилэргэ улахан махталбытын тириэрдибит. Биһиги Чурапчы улууһуттан Үһүө буолан кэллибит Мичил уһуйаантан. Маннык семинардартан буолаллара киһи опыт атастаһар, хаҥаны билэр-көрөр, хайдах үлэлээн-хамнаан олороллорун, төһө таһымҥа таххыбыттары диэн киһи көрөр, билсэр. Мин роботехниканы икки сыл бу үһүс сылым буолан эрэ. Ону биһиэхэ ити наар пандемия кэмэ буолан барыта наар заочнай күрэхтэр, туохтар киһи дьон төһө таһымнааҕын иһин билбэт этэ. Онтон бу Чурапчыбытыгар хасытааҕыта Чурапчыбыт улууһун иһинэн роботехника күрэҕэ буолбута. Ол онно очнай буолан үчүгэй баайы этэ. Киһи дьон төһө таһымнаахтарын көрөр. Вот. Онно оттон манна кэлэн ити аһаҕас суруктары көрдүм, роботехника киэнин хайдах быһыылаахтык ыыталларын. Туохтар игин ник семинардар им барыта заочно буола буоланнар таах практическай оһох кэпсээһин буолааччы, оттон билигин практическай шөйдүк көрдүм диэххэ. Сказка оҕо сайдар киинин иитээччилэрэбит. Атаак үһэ Бүлүүттэн үс детсадтан кэллибит Сказка, Теремок уонна Аленушка иитээччилэрэ. Алта буолан кэлэ сылдьабыт. Таксиннан бачча тымныыга сэттэ чаас айаннаан кэллибит. Наһаа үөрдүбүт манна кэлэн кытта сылдьарбытыттан. Бу ретро музейгытыттан олох астынан дуоһуйан сылдьабыт. Оннуттан ынырык үчүгэй үлэлии олороллоруттан, конечно, киэн тутунну киэн туттабыт. Сахалар биһи төһө даҕаны тыйыс айылҕаҕа олордорбут, ынырыктаах иннин диэки тон кирбиилэри ааһан иһэрбититтэн үөрдүбүт уонна дуоһуйдубут. Таһынан бэҕэ биллибит. Бу буолла пособиеларын үчүгэй бааты билиһиннэрдилэр. Бу семинарга биһиги Горнай оройуонугар бэрдистээх Кырачаан ымыы уһуйааҥҥа икки буолан кэллибит. Иванова Алена Николаевна быйыл хаҥа хаҥа иитээччибит. Уонна мин бу уһуйааҥҥа интириэһиргээн кэлбиппит диэн биһиги уһуйааммытыгар эмиэ От Фребеля до робота диэн программанан эмиэ үлэлиибит. Холобура, улахан бөлөх уонна бэлэмнэнии бөлөхтөргө нэдиэлэҕэ биирдэ дьарыктаахпыт. Уонна то бу семинартан элбэҕи биллибит, профориентационнай үлэҕэ элбэх үлэ ыытыллар эбит. Уонна инженерно-техническэй направленностаах ону сэргии көрдүбүт. Уонна атын саҥа уһуйаан, сырдык ыраас, элбэх уоттардаах кыраһыабай баҕайы. Бу курдук оҕолор инники идэлэрин сөпкө таба тайаналларыгар, техническэй хайысханы интириэһиргии улааталларыгар кырачаан ымыылар болҕомто ууран, аны кэм ыччаттарын иитэн таһаараллар.